badaro lei nak patang hari kini malah badaro lei nak patang anak sawe ide tuane baragan buni anak sangawe ilanan tadi baragan buni dagang orang labaran suela pulang dagang kami lah di mana laki ni yang Jilai bajaga mangku abi talamnya jua seri abi carito masuk kita etong kejadian di mani jauh tong legalan enjo namo banamo kini siapa amat padusi banamo sirasi acu itu bana sama sotu olio ado baranak dua orang seorang kena nak perempuan seorang kena nak laki-laki sama ampamu anak balam tuanei dalam daerah Simani jauh liau tak bilang bansat dinanggari baabana ka bansat liau kurang mangake kurang makan kurang manumbuk kurang turun sado indak sado di liau sado lai sado di urang jo itu anaknya gadangkan akarajo kini apa amat liau karajo kayu api tuanei mande manjawe upa manumbuk tapuang jo itu anaknya gadangkan cu itu bana sama sotu sadang de anak kandungannya sari ado sari banamu siapola namo nak kandungannya banamu muda orang busama perempuan banamu gadis sainat cu itu bana sama sotu sadang demudo rambu sama sadang sekolah kini ampiang katamat liau sekolah SMP cuy tu bana sama sotu indak to etong panjang bana
Indah tuetong pakan jo bulan ampiang katamat inyo sekolah beda de dari orang yang banyak kok baju terak tu merek sirawa tumbuk tu mampir namun si kongola landekan duang honyo cubo laju Bakatola mudo rambu sama kapado ayah kontaninyo Oya kanduang danga kemola ko jampang taman awak di SMP kamano badan kamanyang ambuang Manjawat lah bapak kanduang inyonde nak kanduang mudo rambu sama cuiko kini tanam si pulik kaladang juo batan jaguang pacuiko kok mana nasi didik kanak sekolah pulo le kamanya ambuang na Banginan bapak kanduang inyo cuitu kato bapak kanduang denak kanduang dangakan mola jalan sekolah kama nyambung na kang sabui cuiko nasib untuang kita yona ho kurang mangake kita kurang makan yona kurang manumbuk kurang turun sekolah pulo yona kama nyambung dole Atok gentiang toko Batawi kakida jalannya kamu aro sayok sentiang nak kandung tabang nak tinggi awak suka dunia nak satu kalau cuy itu kini kandak buyang iyo tak kabalaku dona pinta buyang yona Hinda tuetong kini panjang bana tak jadi kini nyo menyambung sekolah kini nyo katamat sekolah SMP leapo kadayo ambai lubang takali ombak tibu Kola kamadu di kawan samo gadang urang kama nyambung sekolah SMA kini awak katinggal lema di balakang lema Alabana dan batik deragi deta salilik juo di kapalo memang cajik koma awak pun suka taimpi kang ngato dinangka ayo tuanei Bapak kanduang aye matose rak sumere nembak manik putui yo talinyo ba intan putui pangarangnya jatuh dua jatuh pun tiga indak ketangguang mama ngati sekolah tak dapet kama nyambung ayat tak bilang bansat bana jo apo sekolah de tuanei
kadisang ambol anak kandung sedang nangi juo pulang lama ande kandung bujang mencari anak kamana ngangi onak kandung oka daran diri dadi apa buyang kabaca kak mangkok manangi jupoi kokok bautang buyang ngendi urang dia lamang ngande kamamba ayo tuan Adonang kami dekan duang kaba utang cuma den itu dibanakan sekolah tak dapat kata bapak kama nyambung dan awak memang bangsa bana onak kandung dangakan mola kalau itu pulentang ayah turutkan saja dulu yo nak kandung Lambe dilamo cupu itu pikir bapikir sama seorang sekolah inyola katamat kini tak dapat kama nyambung lai bapiti tak ada sarimiyu duduk taman wang anak di nelangang sambil bapikir sama seorang kamano piti kadi cangari demae dalam bapikir sama seorang datanglah sore dari kota Padang orang pos kini kamangan tak kenyo ambil sore dia busa maupukan sore datang dari mamak konten kok mamak konten di kota Padang tak bilang orang kayo gadang laba toko na mamak do pintu kamanakan cuy tu kaya di nyolandekan duang diambillah sure di busama timbang tarimo mola kini jorang pos nyobato sure di busama adonan kamanakan konten nambo banamu mudorang busama kota ado karajo koma di korong kampung datanglah kini nyoka kota Padang manggale samojo mangama tuanei kato sampai samanso itu diambil sure sama seorang dibawa ke tampek mandi kandung sarato bapak kandung inyo sarato dan adik konten inyo badu sana tak ada kabatan walang iyo tuan kandung sarato bapak kandung ambo sure lah datang dari mama o suruh ke Padang hari kini cuy tu bana katoli o
Kalau cuitu na etara papan ditara mangkok kadibali. Kalau cuitu buyang kabakan ba abana di dalam hati na Kini cuitu dindekan doang pado barimbang tangaladang biakarato baden dulu. Pado tak ado karajo di korong kampung biya maranto baden dulu katampe mama cuitu katorang busama. Honak kanduang dangakan mola kok jampang buyang kakarato babelok padi tapi wana. Kok jampang buyang nak kata naranto apo kadayo kami tinggal cuitu kato mandekan duan. Cuitulah kato mandekan duang. Tatata indak tatata manata si batang sampai di taga indak kata taga bak mana ngagalanak kanduang hola aye lai ye tuan Talam pulau Tarika ketiga le pulau Bantuat Taji Jawe salam dulu mandeka tinggal awak barangke biswe pang agin hari badarok patang badarok mula malam la malam candonyo hari sapicang tak namu mato lalo dalam lenari malam yu badarai darai bunyi kuku ayam apo tando hari kasiang la badarak kini badarun-darun tamiyang miyang rangka balari basera candonyo ambun la siang candonyo hari tuanai la siang candonyo hari sapangalamat tu hari tabi tagak lainyo disimpan tigo kamananti oto pai kapadang cuitu bana saman sotu dek lamu mula menunggu oto lalu la oto kini-kini diambil oto yang busama baranti oto di sinan manompang Pak Ambo ke kota Padang dapet kenduduk di balakang inyo nanyi oto la jalan la oto telah takkan sungai Batang jo maninjau kanyo tinggalkan kota Padang kampung kanyo jalan di mano hati tak kadandam adik la tinggalan dekan duang Ola samu la seorang tuan barangke muda ya Arang busama ya busama menuju kota Padang kini nendek lamo kancang jalan motor tibola kini di kota Padang baranti motor
di loketnya indak kasangguang sanang hati kamano mama tuanai oh kadicang hari landekan duang Bajalan inyo samosong orang lambek di lamu di bajang alam tapampang merek toko mama tak merek sultan rajo bujang ikonan toko mama kandong dipandang-pandang yo dari jauh bantu kamanakan kontanang awak tuan Kaja di mama kanduang inyon denak kanduang danga kemola salamu kini mama tinggalkan cuiko bana nasib untuang kok baju terak tu mere sirawa tumbok tu mampir cui tu bana kamanakan kong anten Nyo bimbing di mama kanduang inyo di bau cando ketik rumah cuy tu bana mama kanduang mangkuk talabi sayang jo kamanakan mama tak ada beranak seorang juga tuanai nak kanduang danga kemola lai cuy ko nasib untuang buyang ba ko lambe nak buyang tibo siko mama dalam kamanunggu cuy tu bana saman sotu honde tuan danga kamana nendi wan kini ambukan sadang basikola ba kena ambo nang kapai tamat SMP ambo kini yoan Bakato kamanakan cupo itu indak toetong panjang mana tak palu kita bacarito panjang lebarnya kini lah mandi buyang dulu nak kandung suka pakaian nambarasi ho tukala baju jo nenelok cuy tu kato mama kandung tentu lah inyo kakak mandi sanang lah hati rambu sama tuan lah sudah mandi muda rambut sama kalau keninyo kama makai indak ketangguang foto rambut sama ko salamu busama mola di toko mama indak ketangguang jual bali lipek takule jual bali nang kata orang kota Padang indak membali indak mola macalik busama oleh jadi jual Katonan sampai sama so itu indak torantang panjang bana kini cuy itu dinak kanduang unyi lah toko dulu jomin tua mak disuk kapai ke kota Bukit Tinggi menjapui barang gale kita ho tinggal abu yang nak jomin tua cuy itu kato mama kanduang malaki mama tibo isu naik Kalau cuy itu dan tara papan di tara mangkuk kadibali kalau cuy itu wan kabakan sama sanang dalam hati biar kami tinggal jomin tua pirak capek mama pulang isu jelamo kami menunggu lawan
Mama berangkit dari Padang ke menuju kota Bukit Tinggi tersirok darah kadang-kadang mencalik ke mana akan mintuo meracunati. Kayu kalek le madang di lurah nyotara mangkoknya lampaikan. Hati laki mintuo pandanglah sudah dimului malu mengabangkan lanakkan duangai. Mama barangke anyolai tinggal mudo rambu sama sarato mintuo kanduanginyo. Indak katangguang sanang ati mintuo mati ngajo kamanakan kontani nyopotong kamanakan memang babayu. Ponak kanduang mudo rambu sama neng kita sangat baduo neng di rumah jelamo bana nak kadai kadibuka memang hari badarok patang lapatang hari tolatakan kiro kan hari bukuan 6 patang. Tutuilah kadai nak kanduang kasamonyo mama kok bisue pulang pagi yona Tentu hari badarok malam juo indak katangguang kini sanang hati cuy tu bana mintuo nyo sanang hati busama mola tidur di tampek bilik seorang mintuo di hati anjuang tinggi tapi antapo nyo sabui di busama ko marungi-rungi nyo sama seorang tasiro darah mintuo menanga busama kamarungi terato siwu ba alui-alui. Ponak kanduang bujang rambu sama semenjak mama barangkit pada hari tadi mintuo tak lama kini tinggal seorang tersirok-sirok nak darah mintuo raso bantu nak diati anjung diati nak kanduang lalu sama do mintuo mola kini bakato mudo rambu sama dedek dia po mintuo kini pasir dia po mintuo kini joka manakan mintuo langalo mintuoi. Satu bangi mola budo rambu sama indak katangguang bangi hati yo kurang aja bana kato mintuo indak bau tak mintuo coba jantung cuy itu kato rambu sama. Tapi kok gigi jo mintuo kanak lalok jo ambo kini iko nang kato kanda ati cubo ambi ayi jo gale neng kie latak jo timpurong cuy itu pulenta rambu sama. Dimintuo kanarok mananga kato cupu itulah diambil ayi kadapue cie nelatak neng jo gale cie nelatak jo timpurong bagage mintuo kamambau. Hingga katangguang sanang hati mintuo cuy itu kato saman sotu nyuagikan kamu do rambu sama ko bedanya di mintuo kini beda nan timpuruang nenjo gale indak ba beda na aye kini iyo lapas ye mintuo kini ini yo tuane indah bau tak rupanya mintuo ambo dengan mintuo dan katokan bajale ndak ado beda di mintuo la jale cik timpurong la jale cik nenjo gale indak ba beda kato mintuo iyo lagi lo mintuo kini la mintuo sase
Hanya patakan kandak mintuo kini ndak ketangguang bangi hati mintuo diambil batu neng kabawa lamari kaco lanyo paca diambil pisau neng kadapur kasunan tabalanyo buka cuitu bana sama sotu hati mintuo indak lape denari semalam-malam itu malam badarok mula siang candonyo hari alat tabayang pajadi gunung menjala pajak ketik gunung cuitu wana saman sotu indak tuetong panjang bana residen dari Bangkaulu sadang balai tangah lawi kita antiken mintuo neng gilo dolu kini nama mak kita sabuk menangis seden di alaman Oto pramai yang di balakang tando mama lah pulang membawa barang gangale otu anei satu nampak oto tagak dia laman bakaja mintuo menurut mula suaminya labangka mato mintuo di mana ngialun sampai molana mama turun otono sonsong di mintuo sekali onde mola di tuan junjangan namboyo pada sobana kamanakan tuan sapanyingga tuan ke kota Bukit Tinggi nenawaknya ajak kawin indak namu awak kawin nenjoi nyomanyo paca-paca lamari kaco kok tampik tidur kita kok kasulah sabusai sama sekali yo badagok kamana akan konten apa tuetong lamu dorang busama katua tiyo mama kolelok cupo nantara laju disonsong juwo kini bagulambe satu tibo di dako hadapan mama kandung tak ado tanyo batanyo laki kentapuk nenjo tanpa terajang lah tibo pulo tungkuk lasuang kamanakan kane kaki de ula menangakan asuang bini biar dibunuh kamanang akan no tuan sowanaya nak kandung indak denaso de yuangei karigo nak kanduange Hande pipi sinanduang makan padi hindak denaso nak buyang cupo iko sapanyingga mama kok pai mintuo ka ngajak kawin hindak manusia kok waang kini barang ke angan janggadang kok lamuang tagak disiko batu kangok mulaki ini yona katangguang letak rambu sama lama makan tangan lah ijo-ijo badan kasadonyo barangke mudo rambu sama ditukar baju buruk lamu
Sagalo pakaian dia gi di mama kandungnya minta abi kasadonyo maei. Tuang le baju buruk kanyo simpanyo ko indak babayo rambu sama jo apoinyo ka babaju sarado ne baju nyo agi di mama kontan tapaso nyo minta abi baju diminta suruh barangke talita talete lete nembak kacang menjalang junjuang talita taele le cando anggang kama ngudua gunung cuitu bana sama sotu badan taraso sakit-sakit di mano nasi kadiminta do siapo piti kadiminta cuitu bana sama sotu indak katangguang ibu hati kamano badelema kamangadu dole dek lamo rambu sama berjalan di kota Padang dek muju ado tibo dinyo ado dahulu kawan samo gadang samo tamat SMP nyo kini banamo kini si Amirudin nan tinggal di kota Padang rupanya batukan nasib padoinyo dapet tadorongnya kana muju ibu sama tadorong kanan malang dek kawan dan sobat karib inyo takana manso dahulunya dolei cuitu bana sama sotu dek kawan intin saja dahulu mencalik mudo rambu sama ye matot badare-dare cuiko bana nasib kini ho siapo bana kamanangan kawan kini mangkuk cuitku kajadinyo indak tabado sakit badan kawan delamu bana sama so itu kini cuitu di kawan ambu mencalik sakit badan diri kita barangke ke rumah sakit ku ado nan lupa kita ube kalau cuitu kata kawan kok pai kita ke rumah sakit dituju masakit jati nyo barang angke lagi kanduang karuma lasaki tuanai barangke cando deninyo nembadu kalau nembujang Amirudin lama make sedem parabaji jo itu inyo ke rumah sakit cuitu bana sama sotu dek sobat karib inyo bana satu tibunyo di rumah sakit kebatik na luko lah nyo ubek cuitu bana sama sotu lah sudah ubek kaba ubek barangke pulang rang busang ama de tuang anai hati bo di rumah si Amirudin kini cuitu ibu sama laki kini cegak bana joambo kini salamonyo cuitu kato Amirudin bakadai ketek-ketek kita kini kalau cuitu kok mata rapapan ditara mangkok diwali kalau cuitu kawan kabakan ambo manurui anyolang hai de tuanai
Salamu deninyo nendisi nento etong kenari to bilang-bilangkan pakan. Anak menjalanginyo 10 hari di rumah kawaninyo lah cegak penyakit sadokan tangan. Lamanggale samo jo Amirudin kok painyo samo pai, kok pulangnya samo pulang. Sananglah hati sakutiko tu. Ko jampang mola bulan katibo ko lebarasaki kita busamai kita berangkit pulang suk ke korong kampung to calik mande kita sorang-sorang cuitu kato si Amirudin lasana ngati rang busama dapet bakawan nelo wangana tuan Bela lambe cupo itu keninyo manggale nembadu saili samudik dan ninyo kini salamu busama tinggal di tampe Amirudin indak katangguang jua balik tanah mano nambarasaki antana mano nandingin surek tantangan mangkuk cu itu nanyi pancarian la 20 oto para bang haji di tuan Laduo lauto para badi lasana ngati busama ala sabulan ninyo di sinan anak menjalang 2 bulan nanari samalam-malam itu patang kami itu malam Jumat tibola mimpi kami Rudin Apo nambuwa mimpi Amirudin aso cuntiang bungo na lapata rumah nangadang lata panggang mimpi sampai nyota singinta hari siang ceritonya bu buka tuan kawanai mudorang busama ta elok mimpi malam tadi mimpi sampai anggota cinta apa bana mimpi Amirudin raso suntiang bungo nelapata rumah nangadang latapang anggang Acu itu buah mimpi ambo dietong etong mula mimpi semalam tu itu na mimpi paling kababayo nan di tangan diambil orang komalai. Di tangan koma diambil orang kotak babalik kita kini malu suak kita di korong kampung cuy itu kata Amirudin besok pagi kita barangkit cuy itu kata kawan kini koma makai lah bujang kini samu santiang memakai kita samu elok jose dan perabadi kita pulang dole. Katonyo sampai sama so itu le cocok peretong nambah 2 ka manuju korong jo kampung besok pagi keninyo kabarangke badu jo kawan ninyo kini kota Padang suek kanyo tinggalkan meninjau kampung kanyo adang cuy itu sana ngati kini indak tabado sana ngati dole. Tentu hari badarok malam memang badarok siang lah siang hari tolak takkan jam 7 pagi inyo kabarangke kemeninggalkan si kota Padang kemanjalang kini si maninjau tasirok lah darah kadang-kadang rason dekan duang ondekan duang
laka malai mautuane dalam belamu sama so itu barangke inyo jam 7 pagi dari kota Padang ke menuju daerah Simaninjau. Lah barangke keninyo sama pulang gaduo to para baji inyo pangai de tuanai. Orang paule bajaga ampiang-ampiang kerimbo dalam padi. Dari jauh nyoba sarang ampiang-ampiang katibo dema di mana jauh kini ampiang kadakok kanyo jalan ke jarak kampung kanyo tampu kiro-kiro ke 5 kilo lai. Dek Malang tak dapet kanyo tulak, dek Muju tak dapet kanyo rai. Nampakkan orang kini bersama-sama bantu-bantu orang kamanyalang simak tua pakai suncang kini jo nak daro. Ado sarato marapulai ampiang kadakok-dakok nak daro kini. Oto nang kini balambek-lambek dibuka kaca oto dulu. Menyibuk kini muda orang bersama rupa-rupa gadis Subaidah dan awak punya yo nelang amo de tuanai. Satu baranti inyo disinan memandang gadis Subaidah sama tapana kadunya. Satu lah jale rupa rambut sama bagolek sekali gadis Subaidah tak tahu di dirinya kini. Lai bukan orang nan banyak ko mapai mangantakan dia po ko manak daro kito kato naniko mukan panyang kane pakaian nang kato iko yo panyang pulo kane pakaian nang kato nan tuo mungkin kok kane padape orang cuy itu kato nan tuo manjawe ko ma ditulikan tuo bukan panyang kane pakaian ado panyang mencali rambu sang ama tuanai. Cuitu nang kato orang nang banyak sanang hati sama suitu. Orang tak golek bersama pai jo tandu komawa balik pulang tak jadi menyalang simak tuo suncang lalara kasado. Nikola jalan pasabangko cubo bapa di Subarang. Ikola kaset neng kaduo sanang-sanang lasana kamandang. Indak toetong lay panjang bana ala barangke deninyo pulang tibo di rumah Amiruddin.
Malape litak rambu sama sinan nindak katangguang litak badan di mana pandan kata latak bakape tumbuh di alaman. Oh di mana badan tak kalitak nan lape nan diagak nan di tangan maim. Kalau cuiko rigo-rigonyo namun badare itu gali padi. Kalau cuiko agak kaonyo kasan sejuo badan diri. Cuitu kato rambu sama atindak kasan yang lain. Rasiden dari Bangkaulu sedang balai tangah lawi kita antikan mula busama dulu karajo mama kita sabui. Apo karajo mama kanduang di karang sure sapotong dikiringkan ke korong kampung abana nanisi sure mama. Kok jampang pulang disuek bujang rambu sama anak cilako itu kini kurang aja kurang tarati sapanyingga ambo ke kota Bukit Tinggi mintuo kanyo ajak kawin. Kok jampang selamat tibo inyo di rumah tak ado tanyo batanyo tolong labu nuelao uni. Ola anak cilako tuane. Odang adek kawan si Amirudin malam beko ambo kawalik pulang tapi ambo tak masuk siang. Dia nambo masuk nerak malam cuitu kato niat ang hati. Cuitu lami nak dalam hati nak katangguang sanang hati kok piti mola di bawah dulu katuk kena adik kontaninyo banamo gadisainat. Oh barang perhiasan lah dibalikan pulau tabek kena dia seorang kini tak ada situ kaba kakak lain si bonsu indah beradik lain. Acu itu niat dalam hati cukui alat pakake katuk dia kanduang tuane. Dek lamu lambe cupo itu indak torantang panjang bana. Ari memang badaro patang juo kiro kanari buku 5 patang. Anak manjalang buku 6 tentu lailang mola apa jadi guna. Hari tentu badaro malam yuho kiro kanari buku 8 malam kabaran ke inyo manuju rumah buruknyo baabana kaburuk rumah busama tonggak ni buang lantai pun ni buang dinjangnya kula resulu atok nan daun si jilalang. Cuitu laban set di nanggari, cuitu bana malang perhatian, indak toetong panjang bana, tinggalkan rumah Amirudin, menuju rumah kanduang inyo. Dek lamu kaninyo nendi jalan, indak torantang panjang bana, buku 8 tibu di rumah buruk, diimbau yo adik bagu lambe. Ho dia kanduang o gadis sainat, ho bukakan pintu yo dia kanduang ikola kangang ngakak nelati. Ibo dia tangaran suara ya
Oh anak kandung ya anak kandung marenta ayah kandung inyo alala pulang anak cilako membuat malu tudi kampung orang diambil sekali santuan pintu dibuka pintu tu lambek-lambek mangko maulu rambu sama dua buah janjang kata tingkek talola tibo di kapalo balung buat bujang yo mak orang busang mau nak kandung hindak kata angwang pakai inyo bunuh mati yo i bapak kandung pado ribi oba ye lapang adi pado pandanoma leto udang pado idui amboyai dia lama hati pado bang adan yoya manang guang song orang oayai oh mama ki adie kandung inyo bonsu jo ama yona hindak manaru ibu ayakini doyang kabake kangaka oh ya kandung ya kandung Hei, bari duit lalio sekali kini. Kok jampang mati siuk bapak kandung. Do siapa le ambo katinggal. Do siapa ambo kamangadu. Cuit tu nasi doya. Ho badanamo ya kandung ya kandung biar bapak dia mola dolu gadang lah aye yo na tanah kampung ampalu mudik dona sanjorayo oh nak kandung mati lah nak kandung honde kok jampang mati nan seorang ko biar kailangan talu ayam cie padu buat malu nak di kampung orang nyulang nyanyi sekali lagi mako manggapai talo tiboyu tak ada manggari lagi Hado di belakang kini lubang pisang di elo bujang ka lubang pisang tuane Kadanglah air di tapi nani batondo kamu aro cuitu jai ayah kapado badan bunuhlah kami doya hanem baduo cuitu kato nang gadi sisainan mama kiak gadi dalam bilik
entah isak menangi-nangi kemalambui-lambuikan badan mencalik nasib kakak kang anduang detuanai. Katanya sampai samanso itu dielo busama ke dalam lubang pisang. Sangko hati bapak memanglah mati cuy-cuy nyokane talo. Tapi keninyo ke batuan halapulo. Semua meminta kepada Tuhan. Meminta nyo kepada nan satu. Nan awak tak ada kabasalah dek kandak sadang kababari. Hari memang badarok siang juo kiro kenari buku ampe para siang mencaduk busama di lubang pisang merangka inyo bagu lambe dek lamo lambe samanso itu dek bapak muju lai kata kicu sadang lalok lama jo mandi kandung dimbo adik bagu lambe. Oh dia kandung gadis nak simpan lapitin sadek koko na barang tu adik kandung dan sampai dia tahu bapak jo mangade do dia. Kalau cuy itu kata kakak tarapapan di tara mangkok di Bali mailuk padi suit di Subarang. Kalau cuy itu kakak katakan setitik kambo lawitkan sabingka kambo gunuangkan sampai suit sampai kini. Gunung Kulan Komadai sudah telelang rajo di ulu manobati guno kakak kandung tak kailang maka disimpan di buwe mati yodai. Lah sudainya timbang tarimu jo kakak kontanyo kini busama barangke ke rumah kawannya hari memang badarok siang kiro kenari lah bukuan pagi pura-pura sajo indah tang tuane kato sampai samanso itu bakato gadis sisainat onde bapak kandung ambo kini sampai hati yo bapak membunuh kakak ambo kami baduo kakak baradik sangko bapak kaidi salamonyo ko jampang pendek umur bapak jo mande jo siapa kami kati indak menjawab kini bapak kandung memang dapat asuang pitana dan surek tiba di kota Padang anta indak anta puniyo nang kata bapak bersama layo pulo. Adik lama lambe suku itu residen dari Bangkaulu sadang balai Tangalawi. Oke to antikan bersama dulu kini mama dirantau kita sabu itu anai. Apo karajo de mama kandung semanjak busama barangke meninggalkan toko negale ampiang maelo suri indak kananyi bantu gale. Di mana namu gale kananyi nampadi memang di sisi joi lalang cuy tu bana sama sotu makin turun mula pencarian. Delamu lambe masuk itu indak denetong bulannya kini cukupkan kini hari 7 bulan
Labi toko nen sa pintu batambah sabulan lai abi tajua kaduonyo jatuh mula ngarep landekan doangai ola mama neng kayo yo die baru takana kecik mama cik mungkin gajala kamanakan kontan mungkin kamanakan kotak basalah cuy itu nanang pengana mama dicari mulai liyo mudik kamano kamanakan kadicari sangko hati kamanakan lamati pulo sangko bapaknya lamati pulo inyo batanang mola kini di mano dan inyo kabatanang batanang inyo di rumah kang awan detuene kok tak jadi sabayan nangko ini beratak baju dalam kain nyolipek di mak tuonyo ko nak basuo kamanakan tau niko mukan karatak gumi jolangi kamano inyo kadisi go kato sampai samansu itu indak torantang panjang bana sadang de untung mula mamakan dong sikinggakan dolunya sadang mularat to etong karajo orang busama nanari sangari itu bakawan busama gadang indak torantang panjang bana to etong nasib gadis Rubaida indak talok kini mana anati mencalik busama sudah pulang de tuene kato sampai samansu itu de hari samalam-malam itu sabe inyo kamanyalang maktu nenda ulu tapi tak jadi sampai niat joati latabi pangana gadis Rubaida tentu marapulai kapulang oleh benamo mo lagi tulikan tulai inyo samansu tunanari ketiga malamnya pulang ditulikan tu menuju rumah mola kini menujulah rumah gadis Rubaida sanang hati lan samansu tu raso kasanang pulang ke rumah bini satu tibo di rumah nanggadang cuitu bana samansu tu Rubaida lari ke anjong tinggi nyokunci pintu anjong tinggi tak dapat masuk ditulikan tu apa kadayo ambil lubang takali ombak tibo laka mabuknya di banang sangang alai sadang pagun orang nampunyoti ibu tuene lambe masuk itu kiro kanari buku 3 patang mencalik mula Rubaida parangai cupu itu indak to etong panjang bana bakato mande Rubaida onak kanduang minantu ambo kini basa bati dolu samantaro mukenyo dalam sakit bana kalau cuy itu dekat to mandi ambo manuri tantang itu pabilo hari dapat ambo pulang biar ambo tunggu sampai tak akhirnya maem
manso itu indak torantang panjang mana tipak dek gadis Rubaida tentu hari batuku malam. Dan hari semalam malam itu pulang juga keninyo ditulikan tu sangkuati kadapek mula nanyik kate rumah. Sangko kata buka pintu bilik nan dalam cuy tu bana sama sotu nangadi diimbau tak babuni tak adoinyo kama jawat anta bapadi di subarang anyui patondo kamuaro. Ba alamande kini kabatenggang anak indak de kababuni kadimbau cuy tu bana sama sotu ari badaro malam yu malam badaro mola siang la siang candonyo hari diambil aluka bawa diantak pintu anjong tinggi tabuka pintu landekan wangi ola kanai lalu tuan tabukalah pintu kasadonyo barulah masuk mendekan duang. Calik nangga di sadang maunjua panjang bantukan orang kalau lama bantukan orang tak kalau bana. Dibuka mula kain panjang sale dicalik suuk doki dakio taganang darah dikang asyik. Bengapo kini kawan main catur babelok jalan kamaninjau di mana darah nak kataganang dia cek kasut tapi lama suit ujung pisau mai. Namunnya kini batanam padi silasi mungkin indak kalante. Namun Rubaida mamunu diri kasih jobu sama mungkin tak sampai. Kau tak santai bamban di kujirat desuit dan di bandar lantai kenjo mungkin tak sampai ku atik doya dia kira ditunggu YouTube. Katonyo sampai sama so itu indak torantang panjang bana di gua la tabu molakini tandokan gadis Rubaida sudah mati. Ola barim pun orang bidatang dari Ili datang lakini dari Mudi iola datang pulau samula bakumpurang kasadonyo nan di ladang datang ba arang-arang. Onen di sawah datang ba lulu-lulu cuy tu bana orang lapai dia. Dapat carito di busama manso Rubaida lama ngamuk diri cuy tu bana sama sotu. Onde kawan si Amiruddin Rubaida sudah meninggalkan kita calik kini bersama-sama. Indak basobo ambo kini putui hati kita dong. Larape lapadinyo dalam sama babelok tarui kamuaro. Kita lah masuk kasek kanan tigo hati-hati dusana kamananga samola sanang kiro. Adalah lambe tentang itu sedangkan orang sedang barabui bakar rajo ampiang kasih rumah kini.
diletakkan rumah sudah siap, sudahlah siap rumah nanggadang cuy tu bana urang bakar ajo siang jo malam urang bakar ajo siang jo malam urang bakar ajo cuy tu bana saman sotu rumah sudah paretongan kadibue cuy tu bana nan urang tu de untuang kadianala indak torantang panjang mana indak toetong kelok jalan sadang paretong ditulikan tu ditako ari neng kakawin ditako ari kabarale bilonyo kawin kita tako opa tangkang hami malam Jumat tuanai yo sanang lati sakutiko ilie jo mudi urang la diundang cuy tu bana inyo kini ditulikan tu kadi kawinkan siapa nama na lawan inyo banamu gadis sainat adik nandang hari landekan larang bulas sama yo dalam bela mo manso itu latibo uku ejo jangkonyo yo patang kami kok malam Jumat urang barale di Subarang menangis sambil baniat sampai kan juo sayang jodie kang anduang cuy tu yo bana sama sotu indak tuetong panjang bana nanari sama malam itu orang kakawin tolatakan ala cukui kan orang nembiti bu cuy tu bana sama sotu orang lapan nua di rumah baru agak ditulikan tuan kakawin ala tuku iman kati jongku kali cuy tu bana sama sotu tadi kambang koma kita pakawengan dibaco kini katubanika dingku kali ditulikan tu manjawe ka buat tuane ditulikan cuy kamanjawe kabu cuy tu bana sama sotu ijab jatuh kabunyo jawe lasa pakawengan ditulikan cuy menari sama malam itu lah sudah kawin tolatakan tenturan pulang ke rumah masing-masing ke rumah tanggo inyo sendiri semenjak kenal nalik kadi mulai tentu pulang ke rumah ditulikan tu dulu tinggal cando sinak daro banamu gadis sainat senang hati mandai ndak tabado abana jawi tak kakanyang dari pagi nyobaku balo di mana yo hati indak kasanang ladape anak minantu nenyo cinto cuy tu kato mande mula rambu sama awak banga hasad menjadi kang ayo yo tuane cuy tu labana sama sotu indak toetong panjang mana lah sudah kawin salah senyo ditako ari kabarale
Barale indak kalamu bana 3 hari 3 malam malek tolatakan cuitu kato mudo itu cuitu perjuangan abu sama biya basari dulu tapi banda biya babelok jalan katapian biyalah adik lape dulu biyalah kang akak landekan duang hola tinggal aku lagi no tuane Rasiden dari Bangkaulu sadang balai tadi tangalawi kita antikan sadang kabadalek dulu kini mama di Padang kita sang abui apa nang kato kini mama kandung mama lah sudah mularaknya tabayang-bayang korong jo kampung tabayang kakak kandunginyo mangkok tabayang cupu itu awak lah jatuh si mularak tuanai Daulu pandai karo mamanye kini latibonyo di batang lanse alang kapalang di gunung padi babelok tarui kamuaro daulu memang awak dapet taraso kayo gadang kini lah jatuh kanam banse ho indak katangguang mamang hati dole kota di bini neng cilako indak tajadi domang bangsa diri dotu barangke la mama kini ka korong kampung tabayang-bayang kampung Simaninjo tabayang-bayang kampung Ketek Sungai Batang tabayang kakak kontaninyo cuitu bana saman sotu ho kini cuitu mola didik kandung dia badare kita dulu babek lapadi tanggal ladang dia lah bacare kita dulu de ula bayi untuk malang dia Beulayo bayi kini untuk malang kondak dek gara kini kapalangai tak padi dek kamuaro kota dek gara-gara kau membuat parangai ndak bacare coba kena bo cupo itu kato mamak kandung oh indak katangguang sari padi dole malembo tini tapi tabe indak katangguang mama ngati awak kayo jatuh banse die Pulau Talam, Pulau Tarika, katigo pulau bantu taji, jawek salala dulu kau katingga, ambo barang angke ladi kandung Ola kanan nagari tuanai barangke pulang ya ke korong kampung nem pandamam
babalik badan nan sabatang binilah carai nan awak lah sudah jatuh bansat kini teraga jo korong kampung dusa nak pamili tabayang-bayang alang kapalang malu diri awak kapulang oka korong kampung awak tak bilang kayo dulu kini menjadi bansat jo mulang arat otua nganai olu bapa adi tapi bang anda sapando pandan kabadang hari ulama nanga asam pitana tapaso joka mana akan mama jang are de tuane japu ye Delamu kini oto di jalan mampiang kadako ko masih maninjau ampiang tak nampak rumah kakak nang kandung dahulu kakak ditinggalkan memang bansat mula jatuh mularap sajak mulai busak mado tak ado tapi takkan nambahnya itu bana sama sotu mularat juo mula sampai kini mularat juo sampai kini indak torantang panjang mana latibu mula di kampung di negari mencari koma dusa nak pulang tipak dek mande rambu sama bialan sek kini di tengah ladang pungerayo di padiyu biar bansat dusa nak pulang namun inyo kaelok yu cuitu bana sama sotu satu tibu mula di rumah kini tapana lah mama kandung inyo tapana yo adik kandung itu mencari mama sudah tibu pengong-pengong mencari rumah buruk kok rumah buruk kini kadi cari tak nampak lain sama sotu tukanya kini memang rumah batu itu bana sama sotu di mana piti dapat dinyo tuan di mana piti dapat dinyo sagadang iko rumah kanyo buek sarancak iko rumah kanyo buek cukui alap di dalam sakali cuitu bana sama sotu bakatola mama mulai tibu manoto mudo rambu sama ambo basala bake inyo ambo kaminta ampun kabake inyo indak katangguang doso ambo urang tak basang halalao uni lakane latangan noni sadang mama nan baru tiba bana sadang duduk di atik kurisi ampue mandangui sedan di halaman tak kaji mama kandung itu disangkokan orang lain tiba kio kamanakan kontan bang anak atapana lainnya memandangi disangko kini orang lain kio busa mana latibo balaka pintu suok kida turun sekali busa mako
Indak ketangguang potong rambut sama cuitu banai nyokini laki kentopi mursi jauh tagantung dan siram ramo tapana mama mamandangi tuanai Tapanala mama memandang kamanakan konten sedang baapo nanya pencarian apo bana karajoi nyotairan neran sakuti kotun bapalun diate rumah rancaan kato mama kanduang onde nak kanduang dangakan mola basalah gadang mama kabake buyang ampun bari bule kali ampun dibawa le tapak tuli di ate selo kabataran kato takik kato tak sampai kato bana kato kenyu mama la basalah nak kabake buyang cuitu kato rajo bujang manjawala mudo rambu sama anak kato buah rambu sama kini cuitu nendi uan sarato mama kanduang ambo uan nelebana mola kini cuitu bana sama sotu balapi tabang biawa menungkui tabang kuro-kuro kotibo kini gelen diawa sudah mapi mungkin memanggang pulo cuitu kato rambu sama mandarun-darun aye mato mama indak katang guang dolei sadiati tuan cuitu wana nang kato mama kandung sarato kini jo kamanakan tatakuk bana di mama pulang kamanakan konten kabaralik gadang cuitu bana kato inyo Mukan mola bisu alek kadi mulai cuitu kato mangatokan kabake mama labasana ngati nyokini labaelo urang badusa nak baa kamanakan nenjo mama cuitu pulo cuitu bana tasuai paretongan indak toetong panjang bana residen dari Bangkaulu sadang balai tangalawi kita anti keranan sanang dolu kini subai dalam dekan duangi hola kita lasabui mae saja mulai cuitu dapet paretongan nana subaida sakit lah tiba pulo nana risa malam itu anta nana po inggok kepada diri menanyi dari yang pukaki menantang bubun sakit taraso ngelupang yang di mana pandan tak kabaraki babelok tarui kamuaro di mana nanggadi tak kadapek sakit sudah jo iko pulo katukanyo tuanei lama lang kini diambil lubang takali yo mbak tibu mungkin kamabuk nyodi banang salai sadang paguno cuiko mungkin kaputui pulo malang bana kini di mingkawan babelok tarui kamu waru yo malang bana inyo kabakawan pangana batuka sakutiko baabana pangana amirudin
Nyoimbo mola busama elo-elo kini cuy itu sobat kari ambo iko nang kato sabananyo ko ambo manolong wa ang sasak da ulu lalambo tolong kini pikirkan mola elo-elo kolai buli o pinta pado ambo biar kabangi rambu sama kok kabangi bangi lamola kok kaberang berang lamola tapi nang kato disampenyu apola kato mirudinai ka disampaikanlah kabake ambo cuy itu kato rambu sama kodape kita kini kabatulaan suebi ambo pulang ke rumah gadis Rubaida wa angku pulang o kawan o ka adik la ambo yo buai kalau cuy tua tugai padi baladang mudik de maei koto tinggi dek kanduange Andai kok diambo ko madinai tak kamambe cubola buwe peretongan diwaang nembadu atau kaili aye ko kare atau ko aye ko kena balik mudi ambo manuri yodit hutan tangi itu kawan karit kini cuy itu mula dia merudin beko sanjo kita barangke manamui gadis Rubaida kita badu opai kini kole namu kaninyo samo namu ambo kerila dunia kirap tak badaki sakete juo hati yang ambo dodine sak balun teratai dipakan satu bapa dijuo dipaki kawe sabalun peretongan jadi salah satu janji padek koma kita buwe kok jadi pandan yang kalapo wa belok tarui kamu waro badare juosuk dalam padi kok jampang sampai sayang kok mabu sama jawadi ambo tentulah menjadi orang sumando kini cuma nampasan kadipacikan kok dapet cari bere bacare mati pinta ngambo ya bu samai barangke mudo rambu sama dojo bujang Amirudin menunggu rumah mola Rubaida dalam bajalan ni nyoba dua ye mato serak sumere cuiko silasi ndak lantai sila gurinyo di tanah luya cuiko kasih kawanai ndak sampai babe kagumi tampe tak
jaga ladako yu kini kanyo jalang sadang nerami orang di sini di rumah gadis Rubaida agak kena anak gadis neng kamati tentu kerami orang kamencalik sadang keninyo sudah kawin ditulikan tu tapi taratai belok juo belok tarui kasubarang memang ditulikan tu niat kena memakai tapi lape ke tangan orang ladikkan wangai satu tibu busama di rumah gadis Rubaida dua jo bujang amiru din urang babisik dasui kasamonyo apun yang katonan siak jorang malin nari batu kuat tinggi juo kok patut kadicabik kapan kadicabik kok patut dikata mula papan kadikatan kok patut kubur kadikali dikalikan cuitu nang kato saman sotu indak dirantang panjang rana onde apa sarato imang kati tunggu dah ulu jeng kadicabik kapan ambo pareso kini do ulu aponan saki aponan luku aponan cabik cuitu kato orang bersama orang manuntui nenda olu doma kurang manuntik saja mulai dulu biar bansok bana keninyo kini kapande musikanyo cari pulo upo busama ado manaru kenaye ubanyawa macik lidi tujuh alai banamus lidi gilo cubu mentak pamisi yang boda ulu dicalik kini atau lawe luko ko inyo cuitu nang kato orang busama kato sampai saman su itu tatu mondor orang nang banyak diambil mula di dalam saku rambu sama kenado kenayi ubah nyawa balidi tujuh alai di pinggang inyo balamus lidi gilo dia gi mula nanggadi kenayi ubah nyawa dicalik mula leluku kane pisau dicabik pisau capek-capek diawe sekali Rubaida nyatokan sinan sabalu nyato tabuk maripat jawaki kadadi nan sadang nang kabaku kapu nan sadang nang kaputi pintak nan sadang kabalaku kandak nan sadang nang kabuli sado nan luko labatawi ko angok mulai mandate-date tujuh kali nyo mancambui nang gadi tabi pangana tuene mandate angok ya hanan di badan nan bon sunae tapana orang memandangi babisik dasui orang nan banyak santiang bana pandapek ranan bansat dialah bansat kolai pandapek tak buka malu mola kini jangan cuy itu sabananya indak terantang panjang bana banyak ken orang takut ibu sama balain-lain oka pandai ninya orang lah mati bisa idi orang nan luko bisa batawi cuy itu pandapek yona
Nenyo pangakai anak kandung ngei. Barulah duduk sinanggang di pandang mudo rambut sang ama bapak lumpah lundi atik rumah nan banyak orang bimana ngontong kalau silasi tapi ayah mungkin bapak di subang arang kocui ko kasih kadia liana membakuji gadi song orang cuy itu kasih nendak langantai mungkin lapadi manjule ke minta lah kasih dai kita sampai padola lamoma nangon sangat kota lantai obah bandi bang anda dia bapak di kini ni kota sampai sah yang muda dia lama hati ambo kini cuy itu kato subangi ida indak tapado mamang tiyo kanduang isan seima Babalilah orang pulang ke rumah masing-masing orang mati menjadi duit. Pandapek nan soleh ado kok kini cuy tu pandapek rambusang Ananari semalam-malam itu oranglah pulang ke sadonyo tak ada bantu kehilangan tak ada bantu kematian bantu rambarale elo-elo. Sebelum busama meninggalkan rumah gadis Sulbaidah dibuat pada peretongan. Tak bisa depan dan tapi air babelok tarui kamuaro tak bisa kasih Sulbaidah ke dia lihat tak busama juo katoinya tuan Ili banda le mudik banda batungkek si batang padi biarkan mati biarkan moda pokok le sampai niat hati jonang gadi cuy tu bana sama sotu indak torantang panjang bana orang langari mencari rambut sama nyokan bantu orang tak tahu saja bantu orang ele dipandangi. Pado pakaian memanglah banyak, pakaian santiang memanglah ada, tapi baju terak tu merei, nyo pakai juga cuy tu bana sama sotu indak torantang panjang bana dibuat peretongan kini elok-elok ditakut hari neng kakawin. Nembak kato mula tentang itu bayo inyo nembak tiga peratamu bujang rambut sama neng kedua ditulikan tu neng ketiga si Amiruddin orang kekini basobat bana otak ado kini basakit kenati anang kato rambut sama kalau kenambo kamang baginyo kini tu itu ditulikan tu pulang lagi ni ke rumah ambo dulu. Cuy tu bana sama sotu indak torantang panjang bana dituri pulenta busama kini dibagi mula sorang-sorang. Obu sama babalik kanan lamu yolei. Dia tulikan tu babalik ke rumah rambut sama junjangkan adik konten ambo dulu. Kato sampai sama so itu kalau cuy itu terapa panditara mangkok kadiwali. Kalau cuy itu dikabarkan semula sanang dalam hati
Ditakut kenari sorang-sorang tak bisa menakut hari kita sorang-sorang sama tuan kek kerajo baik. Sama kenari sari tujuh itu mana pulenta rambu sama. Lama iyokan sama sekali lama iyokan orang dalam kampung nama dia bapak mayokan juga. Residen dari Bangkaulu sedang balai tengah lawi. Kita antikan bersama dulu kini bapak bersama jo mande kadisa bu indak ketanggung mamang hati maki siang jo malan kato mande bersama sudah mangati de tuan ande kanduang danga kamula mengapo mande duduk bamanung kok kapasa mande kapasa dulu kok pati bare kadi bali balanjora mande yonde kanduang cuitu kato jika dikini onak kanduang gadisa inat pandai bakato kau nak kanduang di mano piti dape onak dia anak bongsu tak patut dicurak-curekan bana kini cuitu malah dindekan doang lai tentu dimande kini kok tuan kok tak sio-sio nempinta kakak sadang kabalaku iko nampiti liyo ka ambo pacik babarang bacinci baduku ambo lo balik kencame bantu lo pulang bansat kok baju terak tu mere cuitu kato gadis saya nak bagolek-golek bapak tangga rumah de tuane kini cuitu dende kandung nampak de bapak kandung kini dapet langasuang jo pitana tak dicari ilie jo mudik kok iyo kini kata orang nang kata awak malah iyo pulo cuitu mula pandapet bapak tak bau tak bapak nang bajantuang cuitu kata gadis sainat kalau pati orang kediri cari lau suasa ndak dapet anak dibitukan saja dapet bapak bantu manalo kabo saja cuitu nasib kakak kandung ambo salamu bapak di dalam banda banyak bana ya kadila doangkan salamu kakak laye kaduya banyak bana kalau tangguangkan doya pinsan-pinsan lah bapak rambu sama menanga kato kenanak kanambon suwi ndak katangguang sadiati kok piti sadang elok banyaknya dapet dia anak kanambon sula bagalang gadis saina tampil lontin di mari kamanancang subang di talingo bakilek cincin di jari cuitu pancarian abu sagama tuan sadang bacar itu juga disai nak bala oleh bersama pulang indak katangguang lelit tak badan nengkok baju terak tu mereju sirawa tumbuk tu mampik baju tak namu kamanuka cuitu kato sabananya satu nampak bersama dari jauh tagage bapak kok duduk di song-song anak kandung itu tuane indak dena sodona batana
batanam padi situ ayayona labadoso gadang ayayona kabake bumuyang badoso gadang ayayona disangkona cuituana honak kanduang ampunilah ya sekali kini bupunyo buyang na tak basalah haya manangasong mama kanduang mananga kato na dalam sure agi mo ayayona sekali kini yo nak kanduang sigumpai ayo pai kaladang jale si banyak doyai marimbo ju oh ya kanduange honde waya ta'ado basala samiyang yung nembasala ko mana kabaki ayah bawa topi di bawa pulang daso ayah yo ya honda tabale ya kanduange bapalun-palun tibo te rumah buru indak katangguang buni tangi sekancang tangi busama sekancang pulo tangi bapak lah kancang pulo tangi mandi dan adik lah mamaki pulo sama badoa nasari itu orang ni kini badusa nak bakok tangi kamanangi mencalik piti pendapat tak mencalik anak nambulsu pakai barang iyo suko nang bapak lai sajo suko kan bapak lai bapiti kalau bansat babalik pulang ke kayu tibo di punggung landekan duangai kini cuitu sarato bapak kanduang ambo jo mande kanduang ambo sekali sarato adik bonsu ambo dangakan lang ambo mangecek kini iku carito tak badagara iku carito dalam mati nan adik kini bertambah gadang juo nan numbu bertambah lanjut juo adolah dapet lawan kajunjangan banamu ditulikan tu Naninyo pulang ke tampik ke rumah kita, nanambo pulang ke rumah gadis Rubaida. Itu kata orang bersama, betapi tangannya dekan aduang otuan. Lasamo sanang nanatirang batigo tutu itu wana samanso tu dapetkan laki anak kini ditulikan tutu itu kajunjuangan anak inyo nanggolek datang bagolek nanggolong datang bagolong tapi nak kandung danga kemolale kok kenamu manengke itulikan tu ke rumah kita mola kini pilih calik mola rumah kita kok kita nak kurang mangake kita kurang makan kurang menumbuk kita kurang turun cuy itu bangsat kita di negari sado indak sado di kita sado lai sado di orang
Cuitu kato jawat mandekan don tando bansat kita nak tantu nang kayo kita cari nang bansat lawan nang kayo yo mae. Cuitulah kato anak kandung lah sama menurut pulenta tentang itu apa nan jawab ditulikan tu kini cuitu sabanai sabalun pakawin yang kini dilangsungkan tu tagak ke rumah dahulu di rumah baru kita barang ale tuane Cuitu minat ditulikan tuelah menurut orang tentang itu padori sirongkok kabarale ancak jo rumah baru kabarale cuitu kato ditulikan tue mencari nasib gadis Rubaida ibu banati ditulikan tu itu baniak rumah ketek dibuat dahulu tu itu kato dalam hati. Oh kalau curi tu nak etara papan ditara mangkuk ka dibalik kalau curi tu dikabarkan seolah terima kasih nak Indak dietong-etongkan hari, indak dietong-etongkan pakan itu karajo ditulikan tu painyo katoko simin painyo katoko basi cu itu bana saman sotu nambara basi ka sampai nambara simin ka sampai cu itu bana patengangan yang kayunya cari pulau barabana pokubi kayu ka sampai membuat rumah ketek saja 2 buah bilik katoinyo tu itu pinta ditulikan tu senangkan hati menangakan tukang dicari banyak-banyak bunjirak capek rumah sudah kalau menurut perintah ditulikan tu 25 hari rumah sudah tu itu bana katoinyo tantu raklah biarlah dekan doang oh tukang bakal rajo tuane de la mulambe de masuk itu lah mulai tukang bakar rajo dan sari 5 balik bakar rajo Cuitu bana sama sotu dek lanya orang bakar rajo tantu capek ke rajo sudah ala tatagak ke rumah kini datang ke rumah matok saja 3 hari jo ampe hari sudah pulau dari rumah kata ngatok lantai dibuat nolah sekali samo dilepo suok jo kini dah de tuane pilih suk di dalam padi babelok pambentang abanda dan diambo kini tak mamilye kini yo kanda hati pokok diudah nembasamo kalau ba itu dai tarapapan ditara mangkok dibalik kalau cuy itu dah bersama kabakan iyolah sanang samo dalam hati tak ngado bakacikkan hati tak ado kini basinggungan kita
dari dunia kini sampai ke akhirat paci umanat salah satu tak ngado mau pe dalam hati Abu Samae sudah tapik kini paretongan nanaye ka ampiang habiju kini cuy tu di kanduang ambu minta paramisi kami pulang tantui ko pulo ka kami abe kan cuy tu katorang busama kato sampai samanso itu indak torantang panjang bahan ala babali inyola pulang kamanuju malamirudin sanang hati indak tabado cuitu bana samanso tu ladape kato nenta suwai samo saili samudi dan nyokini tak ado nembak singwangan hati seorang yu menikul raka menjadi komarang sumando konten cuitu bananya hati siamirudin sabik panapik balabian daripada orang menama mirudin laka 70 tamasuk juayan sekali samo sanang manarimo mina anturang busang amadema nyela cocok peretongan kutimba balik samo diangkit bisuk pakawinan indak toetong panjang bana tibo jo kue jo yang konyo patang kami jo malam Jumat kinan dibuek pakawinan samo dikawinkan orang kadonyo nak samo sanang dalam hati nak samo saje kiroki tuan sudah mula peretongan padek letak ko hari nang kakawin malam bekonyo kakawin kaduonyo samo diselamatkan kini kaduonyo lasa cocok dan nilai jomudek kurang kola satu padu biar ku amak dan jo anak lah samo sanang perhatian landekan duangai Alaba bondong dan urang ilia jomudi sadang karuma rambu sama na sadang karuma mirudin cuit tujuh samo dibagi koma samalan itu samo dijatuhkan ubat nikah Citu bana sama sotu sadangkan orang mula kawin samalam tu lah sudah kawin tolak takkan ketimba baliklah salah say cuma manakuk dan hari kabaralik citu bana nyobaralik gadang semua alik 3 hari 3 malam seorang laut tuan indak katangguang kembanya udang indak tamuek di dongkala di malimpa pulo kadaun tarung indak tabado kini kabanya orang indak tamuek di nanggari malimpa-limpa kini kanan labung cuitu bana saman sotu cuitu mola karami alek ketimba balik cuitu alek kadang orang-orang nang kayo kabar alek Cukui lah kini pamain kini ado rogen ado biola cuitu bana kesini itu indak tabado di rami umat
Cuitu bana nak daro jo marapule duo marapule 20 si anak daro neng cuitu neng di kampung tu bado udah banyak neng cuitu bersama kawin inak tabado sanang hati. Indak tabado kini sanang hati lah cukup pakawin sama sekali itu namanya nen sagitigo samo menjadi karajo kasadonyo adik busama lah basanang hati nen busama cuy tujuh merudin lah cuy tujuh di mana jawi tak kakanyang dari pagi nyoba kubalo di mana lah hatinya tak kasanang lah dapet nembat tigo kanyo cinto demae. La dapet laki ni nenyo cinto la saili samudi la kasamonyo dibagi karajo sorang-sorang karajo kini sorang inyo konan sorang karajo malah menjadi ditulikan tuh konan sorang kini neng karajo yo manggale balik ke kota Padang samu didirikan toko sa pintu sorang mama rumah jorang sumando cuitu bana mola elo atinyo indah ado etong kaba etong nan pokok cari samo kaman cari kok talabi bana inyo ta iko agi inyo pulo ne kamakan cuitu peretong keninyo ne batigo ta ado mau pe ati sorang duo samo bajuang inyo bakarang ajo demae. Lasa minggu sudah baralik kita letakkan inyo ka menuju balik ke kota Padang kamanggale inyo di sini sama jo mudo rambut sama mirudin cuy tujuh sama dibawa mula bini sorang-sorang sama dibawa mula kaduonyo lah sanang hati sakuti kotu tampek tinggal lah ado nama nanti di mana pulau hati tak kesanang kok pokok indak kaman cari pokok kenado pokok Amirudin cuitu bana sama sotu samo dibagi pokok sakit seorang pokok manggale kita samo nanya samo bajuang kita kini nak samo hidup elok kita indak to etong le panjang bana la dapet kato saya yo besok pagi nyo ke kota Padang kabaka dei di tokoi inyo tuane hari badarok siang juho apotan do hari ke siang menyabi udang di subadang babuni tabu kasadonya kok matahari memang kata bik likuit lalam di cayono sepangala matahari tabik disusun alap pakate kini-kini dimuek kakate otoinya maninjau kampungnya tinggalkan kota Padang kini kanyo jalang ndak ado kini berarti dan sadang berarti samogang adang laut tuenei anak orang dari Salido ke Pasar Sadang Paneari bialang abi kasadonya pokok leati nembati go molalape
tinggal ko maji tulikan tu nambah rampik memang lapai samo sapasang inyo kini samo barangke sapasang seorang kamanuju kini si kota Padang kamangale dan inyo nendisinan lesuda barang kadimue inyo kabarangke anyo lai pulau talam dan pulau tarika ketiga pulau bantuk taji jawab salam dulu bapak jomande dan katinggal minta selamat kami pulang pangai dekan duangai lamu kini oto di jalan mampiang ketibu di kota Padang lah tibu kini tolak takkan tibu di tampik bakade lamu dibuka lah toko sakutiku toko kena dua pintu sa pintunya agikan kabusa ama sa pintu tu mujangan mirudin cuit tu bana inyo sa iyo cuit tu bana inyo sa kawan samo bakawan kini ka ampe nyo lasana ngatinyo kamagale salamu busama kamagale nak katangguang nanyi pancarian yo lipek takule jua bali nan sari-sari cuit tu bana sama sotu bak piti kananyi sajo maruwo piti kok nanyi cuit tu bana murah rasaki ya busama ado bana nasib nenelo tibo diawa nempa mahalang demae negara Yesus jinjang laboto semikin tagak di tapian dilaye memang sanang kiro-kiro kok dibatin namu perhatian cuit tu bana lah sama sotu rasiden dari Bangka Ulu sadang balai tangah lawi kita antikan orang di Padang basanang hati mula dulu kini nama mak konten nam bansat kita sabui apa nang karajo nama mak tibu di kampung ko ado sawah seketik lah nyojua patut jua kan nyojua patut nyogadeken lah nyogadeken cuit tu karajo nama mak kan yang kayo barang nang takut di nyodapek kan nyola barang nang bagak melo surit duo cuit tu bana sama sotu tipe de mama kan duang inyo tak tantu kini pancari dan langsung tu bana pangananyo de lambe lamu sama so itu sado dan sawala lindang kanyo jua sado itu para la abi pulo tak cie-cie kanyo lelang tapi ndak sampai mula di itu nan penyakit kacu itu jua jatuh mularat bansat bangana demae ulu memang liwa balan tigo rayo kini bapuye nyo panjang dangui da ulu mama iyo tak bilang kayo kini lah malam tidur tak basalimui itulah nasib kini mama kandung tak ada seorang orang kanan ibu kok kayo da ulu tanggung sombong inyo talabi bininyo nampak yang sombong tak tahu kini di dusa anak laki itu bana sama sotu dek lamu roda di hati lambik jolamu kabapu tata impi abi mama kang tuan dek malang tiba di mama cuy tujuh nyokarajokan tak ada sawawak lah sabi kasadonya
Maleyak-leyak karajo kaulai urang cuitu karajo mama kang anduang Adek malang tiba di mama tak pesek penganakan nemburuk kok nemburuk kini kadi cinta masa banta tiba di diri tak pesek badan kanak mama liang tuanai Tapesik lah badan kanan buruk tarambu inyo kanan malang tak ada piti awak kini sawala sudah dan dilelang dijual pati dijual tak ada ulai awak kini pindah ke punya orang di maliang jawi orang dalam kampung indak bana jawi tamaliang indak banyak jawi nan Tapi lah jawi dua ikut itu kerajo mama kandung dek malang tiba di mama jawi tak bisa jadi piti awak tak tangan kok lagi gadang Oh di sungai lah batang yo Selama padi dia kamarau babelok tarui kapariaman menjulai ombaknya pulau panyu. Nen selama de mamak tatangkok karajo kamamal yang yo ampu kini kane tangan tak ngado si kurang kamanolong betuanai. Adek sari kini jo 2 hari cukup seminggu 2 minggu pacar barito kabusama bisik dah suiti body urang masola mama dalam buek jahe lata banam dalam panjaro Mananga mama tabanam dalam panjaro apa nak kato pikiran busama biar merasa badan dulu di mama tetap dan mama kadang japui salih pulang mama dalam tahanan biar ngabi piti di tangan dia kawansat badan balik na mama tetap di jangan apui detuan Labayo busama kini jo Amirudin nang kato Amirudin kok sakit busama sakit ambo kok panjang busama tuan tu panjang ambo sama to cabui mama kita cuy itu bana sama sotu biarlah ngabi piti di tangan pokok tercabui petantaran dan dia jahit sama sodolu kabusama jo itu kini kita balikkan bunyi tantu masih ngaran kamanakan cuy itu kato Amirudin pabilo kita cabui molana mama itu cuy itu kato Amirudin de manurut kini ditantang udah cuy itu bola de kato inyo sanang hati sama so itulah sudah peretongan kadibuwe kamanjapui mama kanduangi inyo tuane
cuy tu mula didik kanduang pulang lah kita nenda ulu magi tahu kamande kanduang kita masuk na mama lambut jahe kini mulai nyola dapet kini kanetan di polisi apa kadayo badan dia kalau tak ada kita kabar fikir cuy tu banasa masuk tu hari bertambah dan kota tak cabut di kita batantaran dan indak kata bongkar batantaran dan percuma kita dian dalam kampung tu itu kata orang bersama sanang hati indak tabado sabek kaman japui mamak kang anduang de tuanai lah sudah padek paretongan sanang hati indak tabado kamanuju kampung Cimaninjau Samo babalik inyo pulang samonyo kunci toko kasadonyo kaman cabut na mamak kanduang nan tabanam cuitu kato dalam hati kato sampai saman itu indak torantang panjang bana lah tibu di rumah tolatakan nanari sapatang patang itu bosobuk jo mandi kanduang mula sorang-sorang inyo tandokan buek paretongan hari itu mamak kadicabut cuitu kata orang bersama tibo di kami di padang memang basanang hati tibo di mama baa nasib untung inyo cuitu kata orang bersama biar berang joda ulu kapado ambo biar banci mak liyo do ulu kapado ambo nanda soli yau kita bangale ne mae lah barang kek keninyo besok pagi kamanuju ke kantor polisi di bawah piti elo-elo cuit tuanamu pakatnya mande bersama pai pulo serato minantu pai pulo mencabui mama kanduangi nyo tuane Babelo la padi kini tengah rumah itu lawamban di tarate na samo tarang tugali padi kalau ingin menanga cari toa busa maca lihat ke toko tanah makini di sini nurang menyimpan babelok lapadi tengah rumah tak ngado kini kaladang lai babelok kini kamuaro kalau dinokkan pikir cari torang bersama tak ngado sambung neka datang ikola tutui penghabisan singgo iko cari toka jadinya maei
barok lei yo nak patang anak sawe ide tuane baragan buni anak sangawe ilanan tadi baragan dagang orang labaran suela pulang dagang kami lah di mana laki ni yang wajilai bajaga mangku abi talamnya jua seri abi carito masuk kita etong kejadian di mani jauh tong legalan enjo namo banamo kini siapa amat padusi banamo sirasi acu itu bana saman sotu olio ado baranak dua orang seorang kena nak perempuan seorang kena nak laki-laki sama ampamu anak balam tuane dalam daerah Simani jauh liau tak bilang bansat dinanggari baabana ka bansat liau kurang mangake kurang makan kurang manumbuk kurang turun sado indak sado diliau sado lai sado diurang jo itu anaknya gadangkan akarajo kini apa amat liu karajo kayu api otuanei mande manjawe upa manumbuk tapuang jo itu anaknya gadangkan cu itu bana sama sotu sadang de anak kandung inyo sariado sari banamu siapola namo nak kandung inyo banamu mudorang busama perempuan banamu gadis sainat cu itu bana sama sotu sadang demu dorang bersama sadang sekolah kini ampiang katamat liau sekolah SMP cuy tu bana sama sotu indak to etong panjang bana indak to etong pakan jo bulan ampiang katamat inyo sekolah beda de dari orang yang banyak kok baju terak tu merek sirawa tumbuk tu mampik namun si kongola lanekan duang honyo cubo laju
katola mudo orang busama kapado ayah kontaninyo. Oya kanduang danga kemola ko jampang taman awak di SMP kamano badan kamanyang ambuang. Menjawab lah bapak kanduang inyonde nak kanduang mudo orang bersama cuiko kini tanam si puluh kaladang juo batanan jaguang. Pacuiko kok mana nasi diduit kan nak sekolah pulau le kamanya ambuang na Wangi nam bapak kanduang inyo cuitu kato bapak kanduang denak kanduang dangakan molajan sikola kama nyambuang na ekang sabui cuiko nasi untuang kito yona. Ho kurang mangake kito kurang makan yona, kurang manumbuk kurang turun sikola pulo yona kama nyambuang dole. Atok gentiang toko Batawi kakida jalannya kamu aro sayo sentiang onak kanduang tabang nak tinggi awak suka dunia nak satu kalau cuy itu kini kandak buyang iyo tak kabalaku dona pinta buyang yona. Hingga toetong kini panjang bana tak jadi kini nyo menyambung sekolah kini nyo katamat sekolah SMP leapo kadayo ambai lubang tekali ombak tibu. Kola kamaduk di kawan samo gadang urang kama nyambung sekolah SMA kini awak katinggal lema di balakang lema. Alabana dan batik deragi deta salilik juo di kapalo memang cajik koma awak pun suka taimpi kang ngatu dinangka ayo tuanai. Bapak kanduang aye matose rak sumere nembak manik putih yo talinyo ba intan putih pangarangnya jatuh dua jatuh pun tiga indak ketangguang mama ngati sekolah tak dapet kama nyambung ayat tak bilang bansat bana jo apo sekolah detuanei. Oh kadisang ambol anak kanduang ngei. Sadang nangi juo pulang lama ande kanduang bujang mencari anak kamana ngangi onak kanduang oka daran diri dadi apo buyang kabaca kak mangkok mana angi jupoi kokok bautang buyang nendi urang dia lamang
ngandi kamamba ayo tuan Adonang kami dekan duang kaba utang cuma dan itu dibanakan sekolah tak dapat kata bapak kama nyambung dan awak memang bangsa bana oh nak kanduang dangakan mola kalau itu pulentang ayah turutkan saja dulu yo nak kanduang Lambe dilamo cupu itu pikir bapikir sama seorang sekolah inyolah katamat kini tak dapat kama nyambung lai bapiti tak ada sarimiyu duduk tamanuang anak di nelangang sambil bapikir sama seorang kamano piti kadi cangari demae dalam bapikir sama seorang datanglah sore dari kota Padang orang pos kini kamangan tak kenyo ambil sore dia busa mau kan sore datang dari mamak konten kok mamak konten di kota Padang tak bilang orang kayo gadang laba toko na mamak dua pintu kamanakan cuy itu kaya dinyolan dekan doang diambillah sure di busama timbang tarimo mola kini jorang pos nyobato sure di busama adonang kamanakan konten nambo manamu mudorang busama kota ado karajo koma di korong kampung datanglah kini nyoka kota Padang manggale samojo mangama tuanei kato sampai samanso itu diambil sure sama seorang dibawa ke tampek mandi kanduang sarato bapak kanduang inyo sarato dan adik konten inyo badu sana tak ada kabatan walang iyo tuan kanduang sarato bapak kanduang ambo surek lah datang dari mama oh suruh ke Padang hari kini cuy tu bana katoli oh kalau cuy itu naik tarapapan di tara mangkok di Bali kalau cuy itu buyang kabakan mbak abana di dalam hati naik kini cuy itu dindekan doang pado barimbang tanggal ladang biar karato badan dulu
pado tak ado karajo di korong kampung dia maranto badan dulu katampe mamak cuy tu kata orang busama honak kanduang dangakan mola kok jampang buyang kakarato babelok padi tapi wana kok jampang buyang nak kata naranto apo kadayo kami tinggal cuy tu kato mandekan duan cuy itulah kato mandekan duang tatata indak tatata manata si batang sampi ditaga indak kata taga bak mana ngakalan kanduang hola aye lai lihat tuan Talam pulau Tarika ketiga oleh pulau Bantuan Taji Jawa salam dulu mandeka tinggal awak barang ke biswe pang agin hari badarok patang badarok mula malam la malam candonyo hari sapicang tak namu mato lalo dalam lenari malam yu badarai bunyi kuku ayam apo tando hari kasiang la badara kini badarun tamiyang miyang rangka balari basera candonyo ambun la siang candonyo hari tuanai la siang candonyo hari sapangala tu hari tabi tagak lainyo disimpan tigo kama nanti oto pai ka padang cuitu bana saman sotu dek lamu mula menunggu oto lalu la oto kini diambil oto yang busama baranti oto di sinan manompang Pak Ambo ke kota Padang dapet kenduduk di belakang inyo nanyi oto la jalan la oto tolatakan sungai Batang jo maninjau kanyo tinggalkan kota Padang kampung kanyo jalan di mano hati tak kadandam ajik la tinggalan dekan duang Ola samula seorang tuan barang kek muda ya Arang busama ya busama menuju kota Padang kini nendek lamo kancang jalan motor tibola kini di kota Padang baranti motor di loketnya indak kasangguang sanang hati kamano mama tuanai oh kadicang hari landekan duang Sabah jalan inyo samosong orang lambek di lamu
di bajang alam tapampang merek toko mama ta merek sultan rajo bujang ikonan toko mama kandang dipandang-pandang yo dari jauh bantu kamanakan kontenang awak tuan nyoka jadi mama kanduang inyon denak kanduang danga kemola salamu kini mama tinggalkan cuiko bana nasib untuang kok baju terak tu mereh sirawa tumbok tu mampik cui tu bana kamanakan kong onten Nyo bimbing di mama kanduang inyo di bau cando ketik rumah cuy tu bana mama kanduang mangkuk talabi sayang jo kamanakan mama tak ada beranak seorang juo tuan nak kanduang danga kemola lai cuy ko nasib untuang buyang ba aku lambe nak buyang tibo siko mama dalam kamanunggu cuy tu bana sama sotu honde tuan danga kemana nandiwan kini ambukan sadang basikola ba kena ambo nang kapai tamat SMP ambo kini yoan bakato kamanakan cupo itu indak toetong panjang mana tak palu kita bacarito panjang lebarnya kini lah mandi buyang dulu nak kandung tukar pakaian nambarasi ho tukar baju jo nenelok cuy tu kato mama kandung tentu lah inyo kakak mandi sanang lah hati rambu sama tuan lah sudah mandi mudo rambut sama kalau keninyo kama makai indak ketangguang foto rambut sama ko salamu busama mola di toko mama indak ketangguang jual bali lipek takule jual bali nang kata orang kota Padang indak membali indak mola macalik busama oleh jadi jual ketonan sampai sama so itu indak torantang panjang bana kini cuy itu dinak kanduang unyi lah toko dulu jomin tua mak disuk kapai ke kota Bukit Tinggi menjapui barang gale kita ho tinggal abu yang nak jomin tua cuy itu kato mama kanduang malaki mama tibo isu naik kalau cuy itu dan tara papan di tara mangkok kadibali kalau cuy itu wan kabakan sama sanang dalam hati biar kami tinggal jomin tua tidak capek mama pulang isuk je lama kami menunggu lawan mama berangkat dari Padang ke menuju kota Bukit Tinggi tersirok darah kadang-kadang mencalik ke mana akan mintu meracun hati kayu kalek le madang di lurah nyotara mangkoknya lampaikan
hati laki mintu pandanglah sudah dimului malu mengabangakan lanakkan duangai Mama barangke anyolai tinggal mudo rambu sama sarato mintuo kanduanginyo indak katangguang sanang ati mintuo matingga jo kamanakan konteninyo potong kamanakan memang babayo Ponak kanduang mudo rambu sama nang kita sangat baduo nang di rumah jelamo bana nak kadai kadibuka memang hari badarok patang lapatang hari tolatakan kiro kan hari bukuan nam patang tutuilah kadai nak kanduang kasamonyo mama kok bisue pulang pagi yona Tentu hari badarok malam juwo indak katangguang kini sanang hati cuy tu bana mintuo nyo sanang hati busama mola tidur di tampek bilik seorang mintuo di hati anjuang tinggi tapi antapo nyo sabui di busama ko marungi-rungi nyo sama seorang tasiro darah mintuo menanga busama kamarungi terato siwu ba alui-alui Konak kanduang bujang rambu sama semenjak mama barangke pada hari tadi mintuo tak lama kini tinggal seorang tersirok-sirok nak darah mintuo raso bantu nak diate anjung diate nak kanduang lalok sama do mintuo mola kini bakato mudo rambu sama dedek dia po mintuo kini pasir dia po mintuo kini joka manakan mintuo langalo mintuoi satu bangi mola budo rambu sama indak katangguang bangi atio kurang aja bana kato mintuo indak bau tak mintuo coba jantuang cuy itu kato rambu sama tapi kok gigi jo mintuo kanak lalok jo ambo kini iko nang kato kanda ati cubo ambi ayi jo gale neng kie latak jo timpurong cuy itu pulenta rambu sama Bimintuo kenarok menanga kato cukup itulah diambil aye kadapue cie nelatak nenjo gale cie nelatak jotin kurang bagage mintuo kamambau Indah katangguang sanang ati mintuo cuitu kato saman sotu Nyuagikan kamu do rambu sama ko bedanya di mintu kini beda nanti puruang nenjo gale indak ba beda na aye kini iyo lapas ye mintu ini yo tuane Indah bau tak rupanya mintuo ambo dengan mintuo dan kato kena jale ndak ado beda di mintuo la jale cik timpurong la jale cik nenjo gale indak ba beda kato mintuo iyo lagi lo mintuo kini la mintuo sase Hanya patakan kandak mintuo kini ndak ketangguang bangi hati mintuo diambil batu neng kabawa lamari kaco la nyopaca diambil pisau neng kadapur kasunan tabala nyobuka cuitu bana sama sotu hati mintuo indak lape
Denari semalam-malam itu malam badarok mula siang sandoknya hari. Alat tabayang pajak di gunung menjala baja ketik gunung cuitu bana saman sotu. Indak tuetong panjang bana residen dari Bangkaulu sadang balai tangah lawi. Kita antikan mintuo neng gilo dulu kini nama mak kita sabut menangis seden di alaman. Oto pramai yang di balakang tando mama lah pulang membawa barang gangale oto nei. Satu nampak oto tagak dia laman bakaja mintuo menurut mola suaminya. Labangka mato mintuo di mana ngialun sampai mola nama mak turun otono sonsong di mintuo sekali. Konde mola di tuan junjangan namboyo pada sobana kamana kentuan sapa nyingga tuan ke kota Bukit Tinggi nenawaknya ajak kawin. Indak namu awak kawin nenjoi nyomal paca-paca lah mereka. Cokot tampik tidur kita kok kasulah tabusai sama sekali. Yo badagok kamana akan konten apa-apa Tuetong lamu dorang busama katua tiyo mama kolelok cupo antara laju disonsong juwo kini bagulambe. Satu tibo di dako hadapan mama kandung tak ado tanyo batanyo laki kentapuk nenjo tanpa terajang lah tibo pulo. Tungkuk lasuang kamanakan kane kaki de ula menangakan asuang bini biar dibunuh kamanang. Akan no tuan Sowanayo nak kandung indak denason de yuang karigo oh nak kandung Hondei pipik sinanduang makan padi hindak denaso nak buyang cupo iko sapa nyingga mamak kok pai mintuo ka ngajak kawin hindak manusia kok waang kini barang ke angan janggadang kok lamuang tagak disiko batukan ngok mulaki ini yona tangguang letak rambu sama lama makan tangan lah hijau-hijau badan kasadonya barangke mudo rambu sama ditukar baju buruk lamu segala pakaian dia di mamak kandungnya minta abi kasadonya
Untung le baju buruk kanyo simpanyo ko indak babayo rambu sama jo apoinyo ka babaju sarado ne baju nyo agi di mama kontan tapaso nyo minta abi baju diminta suruh barangke talita talete-lete nembak kacang menjalang junjung talita taele-ele candoanggang kamang ujua gunung cuitu bana sama sotu badan taraso sakit-sakit di mano nasi kadiminta do siapo piti kadiminta cuitu bana sama sotu indak ketangguang ibu hati kamano badelema kamangadu dole dek lamo rambu sama bajalan di kota Padang dek muju ado tibo dinyo ado dahulu kawan samo gadang samo tamat SMP nyo kini Banamo kini si Amirudin yang tinggal di kota Padang rupanya batukan nasib padoinyo. Tapi tak dorongnya kanan muju ibu sama tak dorong kanan malang. Dek kawan dan sobat karit inyo takana manso dah ulunya dolei. Cuitu bana sama sotu dek kawan intin saja dahulu mencalik mudo rambu sama ye matot badare-dare cuiko bana nasib kini ho siapo bana kamanangan kawan kini mangkuk cuiko kajadinya indak tabado sakit badan kawan Lamo bana sama so itu kini cuitu di kawan ambu mencalik sakit badan diri kita barangke ke rumah sakit ku ado ne luko kita ube kalau cuitu kata kawan kok pai kita ke rumah sakit dituju masakit jati nyo barang angke lagi kanduang karuma lasaki tuane barangke cando deninyo nembadu kalau nembujang Amirudin nama make sedem parabadi jo itu inyo ke rumah sakit cuitu bana sama sotu dan sobat karit inyo bana satu tibunyo di rumah sakit batik na luko lah nyo ubek cuitu bana sama sotu lah sudah ubek kaba ubek barangke pulang rang busang ama de tuan anai hati bo di rumah si Amirudin kini cuitu ibu sama laki kini cegak bana joambo kini salamonyo cuitu kato Amirudin bakadai ketek-ketek kita kini kalau cuitu kok mata rapapan ditara mangkok dibalik kalau cuitu kawan kabakan ambo manurui anyolang hai betuan Salamu deninyo nendisi nanto etong kenari to bilangkan pakan anak menjalanginyo 10 hari di rumah kawaninyo lah cegak penyakit sadokan tangan
Lamanggale samojo Amirudin kok painyo samo pai kok pulangnya samo pulang sananglah ati sakutikotu ko jampang mola bulan katibo ko lebarasaki kita busamae kita berangke pulang suk ke korong kampung ko calik mande kita sorang-sorang cuitu kato si Amirudin lasana ngati rambu sama dapet bakawan nelo bangana tuan Dela lambe cupu itu keninyo manggale nembadu saili samudi dan ninyo kini salamu busama tinggal di tampe Amirudin indak katangguang jua balik tanamano nambarasaki antana mano nandingin surek tantangan mangkok cu itu nanyi pancarian la 20 oto para bang haji tuan Laduo lauto paravadi lasana ngati abu sama ala sabulan ninyo disinan anak menjalang 2 bulan nanari samalam-malam itu patang kami tu malam Jumat tibola mimpi kami Rudi Apo nambuwa mimpi Amirudin aso cumpiang bungo na lapata rumah nangadang lata panggang mimpi sampai nyota singinta hari siang cerita nyobu Kak tuan sama elok mimpi malam tadi mimpi sampai anggota cinta apa mana mimpi Amirudin raso suncang bungo nelapata rumah nangadang latapang anggang Acu itu buah mimpi ambo dietong etong mula mimpi samalam tu itu na mimpi paling kababayo nan di tangan diambil orang komalai Nah, di tangan koma diambil orang kotak babalik kita kini malu kita di korong kampung cuy itu kata Amirudin besok pagi kita barangkit cuy itu kata kawan kini koma makai lah bujang kini samu santiang memakai kita samu elok jose dan perabadi kita pulang dole Katonyo sampai sama so itu cocok peretong nambadu kamanuju korong jo kampung besok pagi keninyo kabarangke badu jo kawan ninyo kini kota Padang suek kanyo tinggalkan meninjau kampung kanyo adang cuy itu sana ngati kini indak tabado sana ngati dole Tentu hari badarok malam memang badarok siang lah siang hari tolak takkan jam 7 pagi nyo kabarangke kemeninggalkan si kota Padang kemanjalang kini si maninjau tasirok lah darah kadang-kadang rasondekan duang ondekan duang Ola kamalai mau tuan
lambe lama sama so itu barangke inyo jam 7 pagi dari kota Padang ke menuju daerah Simaninjau. Lah barangke keninyo sama pulang laduo to parabadi inyo pangai de tuanai. Orang paulai berjaga ampiang-ampiang kerimbo dalam padi. Dari jauh nyoba sarang ampiang-ampiang katibo dema di maninjau kini ampiang kadakok kanyo jalan ke jarak kampung kanyo tampul kiro-kiro ke 5 kilo lai. Dek Malang tak dapet kanyo tulak, dek Mujur tak dapet kanyo rai. Nampakkan orang kini bersama-sama bantu-bantu orang kamanyalang simak tuo pakai suncang kini yo nak daro. Ado sarato marapulai ampiang kadakok-dakok nak daro kini. Oto nang kini balambek-lambek dibuka kaca oto dulu. Menyibuk kini muda orang bersama rupa-rupa gadis Subaidah dan awak punya yo nelang amo de tuanai. Satu baranti inyo disinan memandang gadis Subaidah sama tapana kaduonyo. Satu lah jale rupa rambut sama bagolek sekali gadis Subaidah tak tahu di dirinya kini. Lai bukan orang nan banyak ko mapai mangantakan dia po ko manak daro kita kato naniko mungkin panjang kane pakaian nang kato iko yo panjang pulo kane pakaian nang kato nan tuo mungkin kok kane padape orang cuy itu kato nan tuo manjawe ko maji tulikan bukan panjang kane pakaian ado panjang mencali rambut sama tuanai. Cuy itu nang kato orang nambah Nikola jalan pasabangko cubo bapa di Subarang. Ikola kaset neng kaduo sanang-sanang lasana kamandang. Indak toetong lay panjang bana ala barangke deninyo pulang tibo di rumah Amiruddin. Malape litak rambu sama sinan indak katangguang litak badan di mana pandan kata latak bakape tumbuh di halaman. Oh di mana badan tak kalitak nan lape nan diagak nan di tangan maem. Kalau cuy rigo-rigonyo namun badare itu gali padi. Kalau cuy ko agak kaonyo kasan sejuo badan diri. Cuy itu kato rambu sama atindak kasan yang lain.
Presiden dari Bangkaulu sedang balai tangah lawi kita antikan mula busama dulu karajo mama kita sabui apa karajo mama kandung di karang sure sapotong dikiringkan ke korong kampung abana nanisi sure mama kok jampang pulang disuek bujang rambu sama anak cilako itu kini kurang aja kurang tarati sapanyingga ambo ke kota Bukit Tinggi mintuo kanyo ajak kawin kok jampang selamat tibo inyo di rumah tak ado tanyo batanyo tolong labun melauni ola anak cilako tuane Odang adek kawan si Amirudin malam beko ambo kawalik pulang tapi ambo tak masuk siang Biana nambo masuk nerak malam cuy tu kato niat hati cuy tu lami nak dalam hati nak katangguang sanang hati kok piti mola di bawa dulu katuak kena adik kontaninyo banamo gadis sainat Oh barang perhiasan lah dibalikan pulau tabek kena adik seorang kini tak ada situ kabak kakak lain si bonsu indah beradik lain acu itu niat dalam hati cukui alat pakai katuak dia kandung tuane Dek lamu lambe cupo itu indak torantang panjang mana Hari memang badaro patang ju kiro kanari buku 5 patang anak manjalang buku 6 tentu lailang mola apa jadi guna Hari tentu badaro malam ju kiro kanari buku 8 malam kabarang ke inyo menuju rumah buruknya baabana ke buruk rumah busama Tonggak ni buang lantai pun ni buang jinjangnya pula resulu atok nan daun siji lalang Cuy itulah bansat di nanggari Cuy itu bana malang perhatian indak toetong panjang bana tinggalkan rumah Amirudin menuju rumah kandung inyo Dek lamu kaninyo nendi jalan indak torantang panjang bana buku 8 tibu di rumah buruk dimbo yo adik bagulambe ho dia kandung o gadis sainat ho bukakan pintu yo dia kandung ikola kangang ngakak nelati ibo dia Tangaran suara ya anak kandung ya anak kandung Marenta ayah kandung inyo alala pulang anak cilako membuat malu tu di kampung orang diambil sekali santuan pintu dibuka pintu tu lambek-lambek mangko maulu rambu sama 2 buah janjang kata tingkek talola tibo di kapalo balung bujang yo ma
orang busang mau nak kandung hindak katangwang pakai nyobun matio i bapak kandung pado ribi oba ye lapang adi pado pandanoma leto udang pado idui amboyai dia lamati pado bang ngadan yoyama nangguang song orang oayai mamaki adik kanduanginyo bonsu joama iona hindak menaruh ibu ayakini doyang kabake kangaka oya kanduange ya kanduange Hane Hubari duit lalio sekali kini kok jampang mati syuk bapak kandung do siapa le ambo katinggal do siapa ambo kamangadu cuy tu ngasih doya ho badanamo ya kandung biar bapa dia mola dolu gadanglah aye yona tanah kangapuang ampalu mudik dona sanjorayo nak kanduange mati lah nak kanduange honde kok jampang mati nan seorang ko biar kailangan talu ayam cie padu buat malu nak di kampung orang nyulang nyanyi sekali lagi mako manggapai talo tiboyo tak ada manggari lagi ado di belakang kini lubang pisang di elo bujang ka lubang pisang tuane gadanglah air di tapi nani batondo kamu aro cuitu jai ayah kapado badan bunwala kami doya hanemba duo cuitu kato nangadi sisainan mamaki gadi dalam bilik entah isak menangi-nangi kamalambui-lambuikan badan mencalik nasib kakak kangan duang detuanai Katonyo sampai samanso itu dia lobu sama ke dalam lubang pisang. Sangko hati bapak memang lah mati cuy-cuy nyokane talo.
Tapi keninyo kembatuan halapulo samo meminta kepada Tuhan, meminta nyo kepada nan satu nan awak tak ado kabasalah dek kandak sadang kababari. Hari memang badarok siang juwo kiro kenari buku ampek parak siang mencaduk busama di lubang pisang merangka inyo bagu lambe. Dek lamo lambe saman so itu dek bapak mujo lai kata kicu sadang lalok lama joman dek kandung dimbo adik bagu lambe. Oh dek kandung gadis sainap simpan lapiti sade koko na barang tu adik kandung jangan sampai dia tahu bapak jo mangade do dia. Kalau cuitu kato kakak tarapapan di tara mangkok di Bali mailuk padi suit di Subarang. Kalau cuitu kakak katokan setitik kambo lawikan sabingka kambo gunuangkan sampai suit sampai kini. Gunung Kulan Komadai sudah telelang rajo di ulu manobati guno kakak kandung tak kailang maka disimpan di buwe mati yodai. Lasudainya timbang tarimu jo kakak kontanyo kini busama barangke ke rumah kawannya hari memang badarok siang kiro kenari labukuan pagi pura-pura sajo indah tang tuane kato sampai zaman so itu bakato gadis sisainan onde bapak kandung ambo kini sampai hati yo bapak memunuh kakak ambo kami baduo kakak baradik sangko bapak kaidi salamonyo ko jampang pendek umur bapak jo mande jo siapo kami kati indak menjawab kini bapak kandung memang dapat asuang pitana dan surek tiba di kota Padang anta indak anta puniyo nang kato bapak bersama layo pulo. Adik lamo lambe suku itu residen dari Bangkaulu sadang balai Tangalawi. Okito antikan bersama dulu kini mama dirantau kita sabui tuane. Apo karajo de mama kandung semanjak bersama barangke meninggalkan toko negale ampiang maelo suri indak kananyi bantu gale. Di mana namu gale kananyi nampadi memang di sisi joi lalang cuitu bana sama sotu makin turun mula pencarian. Delamu lambe masuk itu indak denetong bulan kini cukupkan kini hari 7 bulan. Labi toko nan sa pintu bertambah sabulan lai abi tajua kaduonyo jatuh mula harap landekan dohangi olah mama neng kayo yo baru takana kecik mama cik mungkin gajala kamanakan kontan mungkin kamanakan kotak basalah cu itu nanang pengana mama
dicari mulai liyo mudik kamanakan ka dicari sangko hati kamanakan lamati pulo sangko bapaknya lamati pulo inyo batanang mola kini di mano dan inyo ka batanang inyo di rumah kang awan detuane kok tak jadi sabayan nangko ini beratak baju dalam kain nyolipek di mak tuonyo. Kok nak basuo kamanakan tau niko mukan karatak gumi jolangi kamano inyo kadisi go. Kato sampai samanso itu indak torantang panjang bana sadang de untung mula mamakan dong sikinggakan dolunya sadang mularat to etong karajo orang busama nanari sangari itu bakawan busamo gadang indak torantang panjang bana to etong nasib gadis Rubaida indak talok kini mana anati mencalik busama sudah pulang detuen Kato sampai samansu itu de hari samalam itu sabe inyo kamanyalang makku nenda ulu tapi tak jadi sampai niat joati latabi pangana gadis Rubaida tantu marapulai kapulang oleh benamo lagi tulikan tulai inyo samansu tunanari ketiga malamnya pulang ditulikan tu menuju rumah mola kini menujulah rumah gadis Rubaida sanang hati lan sama sotu raso kasanang pulang ke rumah bini satu tibo di rumah nangadang cuitu bana sama sotu Rubaida lari ke anjong tinggi nyokunci pintu anjong tinggi tak dapat masuk ditulikan tu apa kadayo ambe lubang takali mbak tibo laka mabuknya di banang sangang alai sadang pagun orang nampunyoti ibu tuene lambe masuk itu kiro kanari buku 3 patang mencalik mula Rubaida parangai cupu itu indak to etong panjang bana bakato mande Rubaida onak kanduang minantu ambo kini basabati dolu samantaro mukenyo dalam sakit bana. Kalau cuy itu dekat to mandi ambo manuri tentang itu pabilo hari dapat ambo pulang biar ambo tunggu sampai tak akhirnya main. Dek lamo lambe masuk itu indak torantang panjang mana tipak dek gadis Rubaida tentu hari batukuk malam dan hari semalam malam itu pulang juga keninyo ditulikan tu sangkuati kadapek mula nanyik kate rumah
Sangko kata buka pintu bilik nan dalam cuitu bana saman sotu nangadi diimbau tak babuni tak adoinyo kama jawat anta bapadi di subarang anyui batondo kamuaro ba alamande kini kabatenggang anak indak de kababuni kadimbau cuitu bana saman sotu ari badaro malam yu malam badaro mola siang la siang candonyo hari diambi aluka bawa diantak pintu anjong tinggi tabuka pintu landekan wangi olakanai lalu tuanai tabukalah pintu kasadonyo barulah masuk mendekan duang calik nanggadi sadang maunjia panjang bantukan orang kalau lama bantukan orang tak kalau bana dibuka mola kain panjang sale dicalik suuk joki daki otaganang darah dikang asyik Bengapo kini kawan main catur babelok jalan kamaninjau di mana darah ndak kataganang dia tek kasut tapi lama masuk ujung pisau mai Namunnya kini batanam padi silasi mungkin nindak kalante namun Subaidah mamunuh diri kasih jobu sama mungkin tak sampai Hoko tak santai tambah di kujirat besulit dan di bandalan teken juga mungkin tak sampai ku atik doya dia kira ditunggu yutun Katonyo sampai sama so itu indak torantang panjang bana di gua lah tabu melakini tandokan gadis Subaidah sudah mati. Hola barim pun orang bidatang dari ili datang lakini dari mudi iolah datang pulau samola bakumpurang kasadonyo nendi ladang datang ba arang-arang. Onen di sawah datang ba lulu-lulu cuy tu bana orang lapai dia. Dapat cerita di busama manso Subaidah lama ngamuk diri cuy tu bana sama sotu. Onde kawan si Amiruddin Subaidah sudah meninggalkan kita calik kini bersama-sama. Indak basobo ambo kini putui hati kita dong.